televishon pa haña motivashon E tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí Muhé ku ambishon ke mustra bo su vishon Lo bo komprondé dikon e tur reina dje isla ki ta simplemente Anto Ey bon dia bon dia un felis dia pa tur nos lovers nan di simplemente Antonieta ku ta sigui nos riba plataforma di Extra un felis dia pa kada un di boso bo mesa mi ta bezig usando mi tweede stem pasobra tur e dianan ki nan ta pone mi papia hari grita di gosadera bo sa un gosadera total e dianan aki anto nan ta gasta tur mi stem so pachi mi stem ta bas caba anto ora bo usa e reservanan bo no ta sobra casi nada pero awor aki ta riba e reserver mi ta combersa cu bosnan awe pero di tur manera un feliz dia Dios bendiciona bosa ricamente keda confia cada dia di nobo den Señor bo mesa awe ta djamars pero ta mescos cu pa mi ta djaluna. Pasobra e ta di dos di e e e e ménos di e mayoria, Dios ku otro un palabra, un bon siman ainda, un siman bendishoná, un siman fruktífero, apesar ku ta djamars, nunka, nunka no tin un dia ku no ta bon pa bo por deseá un hende e sebrá dianan di siman òf e felis dia bendishoná ku Dios den bo kurason kada dia di nobo. Bo mester mi ta papia ku bo sa mi ta wak e boket di flor. Di Shenelka Flowers. Bo be sa pa mi Shenelka Flowers ta keda un Shenelka ku un kreatividat total i mi ta keda ripití pa tur okashon, pa tur momento ku bo tin mester di algu bunita, un boket di un boket òf un areglo, un mancha bunita pa kualke okashon. E e okashon di mas tristu te pa e okashon di mas kontentu, kere mi. Shenelka Flowers, Di kua parti di mundu ku bo ta? Mira un boket di flor aki, awa ki ta pone mi kòrda riba e señora. E ta gusta stima su zònneblumnan. Ke men di unda parti di mundu ku bo ta ku bo ke manda un boket di flor pa bo ser kerí òf un persona ku hasi algu bunita? Bo sa meneer, manera mi a manda un boket di flor pa e meneer ku a yuda mi pasa den e scan. Una parti pa kialke okashon simplemente e na yuda bo krusa kaya, e na bira hasi un kos bunita pa bo, balorá e hende na bida. Shenelka Flowers, pa tur esnan ku a puntra mi un bia mas, mi ta keda ripitié manera un disko rayá, ocho seis ocho, ochenta i un seis sinku. Ocho seis ocho, 81 seis sinku ta e number di telefòn di Shenelka Flowers kaminda bo por yama sea bo ta bini di Merka, bo ta yama di Cuba, bo ta na oye esta en Colombia, mira que esta en Colombia tambien puede enviar su mensahe para Shenelka Flowers unda parte di mundo ku bo ta, bo por ta na Uganda, si bo ta na Uganda tambe unda parti bo ta splik'é keda bisa Uganda nan aki nan ta papia parte di ingles nan ta papia. Un lenga masha straño mes, di tur manera unda parti ku bo ta Shenelka Flowers. Awe nos ta bai tin un programa tambe masha interesante, pero naturalmente prome ku nos bai ku e parti ei, laga nos bai pa esnan ku ta hasi simplemente Antonieta posibel. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Black and Beauty. Beauty. Black and Beauty. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki. Traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, hasta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ei. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie, an i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, sin kor a bati aki, pif! Ama bai, paf! Kòrda yama Great Jobs awe mes, puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptica ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita? Apliká pa Easy Finance. Nada na man i paga poko poko. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. I nos stay back ku simplemente Antonieta. Awe den studio nos tin ken no konosé, Grace. Grace, bon dia i danki pa ta huntu ku nos awe. Antonieta, masha danki pa e oportunidat di ta un biaha mas huntu ku bo. Mester kaminda bo ta, mi ta manera chingeri. I un bon mainta na e oudiensia, un felis mainta, un bon siman na e oudiensia di Simplemente Antonieta. Grace, pa nos gana tempu, tur e nesei topiko, a kaminda mi ku Grace ta ku ta bira interesante. I nos tin un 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 film, un video ku a bai viral konta un tiki di esei kòrtiku pa nos bai emisora pasobra e ta largu. Sí. Eigenlijk mi ta kere ku lo ta bon ku nos bai. E video aki ta un travel agent merikano ku ta gusta Kòrsou masha hopi mes, anto ku den su bishita, ultimo bishita pa Kòrsou el a bai na un establesementu karakter, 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 na Banda Bou i einanan el a risibí loke e a yama un mal servisio. El a hasi un review riba su social media, anto e review ei ta loke nos ke kompartí ku bo, pa ami ku Antonieta kombersá un tiki over di mal servisio lokal ku por tin konsekuensianan internashonal. E video ta seis minüt i algun sekonde, ke mendi por fabor dediká e tempu aki pa bo por mira e konteksto bon. i duna bo opinion honesto. Hey, it's Enrique here with a vlog on the Karakter Beach Lounge that sits at the Coral Estate Resort in Curacao. Let me just tell you, this is probably the worst service and experience I've endured at a restaurant while dining in Curacao. Um, it's not easy for me to talk because I do have such a soft spot for Curacao, but the service that I got at this establishment was just terrible. I mean, honestly, I, I don't even, I'm a very fair person when it comes to vlogging and talking about my experiences, but this place just was completely buh. Uh, first of all, the Karakter Beach Lounge does sit on the Coral Estate Resort in Curacao. Uh, we decided to try this place out because I'm always exploring all different types of places when it comes to Curacao. Uh, so came across this place and decided to dine there. Uh, upon my entry there, uh, first of all, this woman right here, this woman has terrible, terrible, terrible interactions with people. And I really feel that she does not belong in the service industry. I mean, my whole entire interaction with her was probably four words a lot of gestures, head nods, and just stares. That's that's what we got. I asked her something, even when it came down to us moving our table, because we did decide to move. It was only like three uh, tables that were being occupied during the time that we were there. So the place was not busy at all. We decided to move because a couple got up and left, and the, the birds just took over the table and started devouring what they left on the table. Because this was the table that was next to us, birds were flying past us. And I did not want to sit there while we started to dine and birds be there. So as you can see, these are the birds that were at the table right next to us. So we decided to move. I know they have a rule there that it says if you decide to move your table, please ask your waitress or your waiter. I'm still a positive person. So even though we decided to move, in transition, I did see her bringing out food. So when she started walking to us, I asked her, Is it okay to move? This is what I got. No, yes, no, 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 nothing. Just looked at me. And then uh, once we were at the other table, uh, it's kind of like you have to step up some steps to actually get onto the restaurant property versus where the tables are on the beach. So uh, once up there, you know, we asked, can we dine up here? And then we got a, yeah, and the food was passed over the, the, um, it's like a fence. It, the food was passed over to reach to the other person because we just was sitting up there instead of sitting down there. Um, needless to say, back onto this whole service thing where we were sitting at at the table originally. Uh, it's a regular square shaped table, nothing immaculate about it. Um, one is sitting on one side and I'm sitting on this side. So you have your square here and here. She placed, first we got, we didn't know what we wanted. She just stared there and looked at us. Didn't make any suggestions, didn't say anything. I did ask her, uh, is there a way to just order something that's not completely on the menu? Say, for instance, there's a big breakfast, but instead, can I order two things that's in this big thing? Because I don't want all this other stuff. And the, she just, no. Okay. So we needed a second because what we came for, which was the pumpkin pancakes, they didn't have. So we needed a moment to decide whether we were going to dine there and stay there or not, or whether or not we were going to just leave. So she just stood there, looked at us, and was like, Well, you want something to drink at least? And so we asked for orange juice. She came back later. Took a while, but she came back later. What really tripped me out was she placed the coasters on the table. Again, we're sitting on one side and this side. We're not sitting across from each other. We're sitting like this. She places the coaster on one side and then she places the other coaster on the other side. Before she put the drinks down, I slid my coaster from here down closer to me. She places the drink for the other person in front of him, and then when she go to to place my drink, she slides the coaster back over to the other side where she originally put it, which it was not in front of me, and put the orange juice on there. And in my mind, I'm like, what are you doing? That makes no sense. And then she came back and did the very same thing when she placed the flatware down. Placed the flatware there and then completely placed the flatware all the way on the other side of the table, away from me. You can see it here. I don't know what she was tripping off, but her attitude really was nasty. I I usually don't get silenced, but she was just completely annoying. And I'm not going to say what some people who I talked to thought it was because I did see her interact with another couple that was there. Completely, it seemed a little different because she was actually engaging, talking about the menu with them. Mm-mm. It, it was just rude. Hopi ferfelu, Grace. E ta e ta un situashon ferfelu. Nos no tabata tei, pero e ta un situashon ferfelu, pero abo tin eksperensia naturalmente den e parti di turismo, dus abo por amplia mas tantu den un kaso asina aki ku kisas ta kos ku bo a yega eksperensiá bo tambe òf no. Bo sa Antonieta promé kos nos sa ku hende por ta moeilijk. No únikamente turista, pero nos mes. Ami ta un bon polushi ora mi ta bai kaminda nan restaurantnan i tin restaurant lokal ku mi stima masha hopi mes ku nan sa ku tin sierto waiter ku fe ora mi lora bògt e waiter bai para tene otro banda pasobra na mi mesa mi no kier e pasobra ta hende ku hasi koe mal moda i toevallig un dia el hasi koe mal moda ku mi ku bo mes fecha dia el a subi mi blacklist ku mi a bisa nan sorry hasi mi un fabor ora Ami bin na nan, no laga e mucha aki sirbi mi. E doño a atendé kuné, m'a mira ku e mucha su trabou a mehorá sí durante di tempu, pero esei ta kita ku mi no kier na mi mesa. Ke men ami por identifiká ku e hende ku ta ferfelu, pulushi i asta miserabel ora ora. Ke men mi sa ku nos por ta esei. Loke sí mi por bisa, Antonieta, ta ku mi a bai wak i buska un tiki mas profundo ken e mener ei ta. Pasobra ku si bo haña un, por ehèmpel, un page, pa nos yam'é un page òf un Instagram account, ku djariba te abou e hende ta papia malu, ta pulushá, anto eri abo ta saka bo sòm ku e hende ta un hende moeilijk. Ma bai wak, e tin un Instra, un kuenta di Instagram ku mas o ménos 4500 i piku hende, i m'a mira ku e tin diferente video di diferente okashon ku e tabata na Kòrsou, i na tur instante el a papia masha bon mes di Kòrsou. Ke men di e ora ei no ta un hende ku mi por bisa riba un opservashon lihé, bo ta bai wak e ta ariba ariba, laga nos bisa superfisial, bo ta bisa ta un hende muilik. Di otro banda, i mi no por bisa tampoko paso tin un kaminda den su commentsnan riba Instagram ku esaki a wòrdu poné, ku hende a bisa ku e kos ei tabata homofobi. Mi no por bisa bo kiu tabata homofobi si of no, pasobra e por ta tin un manera un delicadoheid kuné, pero bo no por saca afó inmediatamente ku ta un persona ku tin relashon ku of un afinidad pa e mesun sexo, pero mi ta kere ku hendenan ku a skibi por ta lo si tabata sa. Mi no ta kere tampoko ku e tabata homofobi, pasobra mi ke mende laga nos ta sincero, Nos islanan hoy dia cu tanto influencia internacional, si no tin un cos cu nos mester a custumbra y tolera, ta e homonan cu ta cana bay bini. Ke men einan nos no tin cu papia nada malo, nos no por bisa esun cu tin problema e tin un problema, e ta esun di e problema, laga nos ta sincero. Ora cu mi a bay wak mas aleu, mi a bin, mi mes a tuma contacto cu e meneer. Pues e kos aki, e koki ya ta pasando manera un dos siman kaba, of algo, si mas o menos un dos siman, mi ta kere, pasobra mi ta kòrda e dia ku un hende a mand'é pa mi. Ke men e koki ta un hende a mand'é pa mi ku moda ku mi por a hañ'é te pa mi bai. M'a laga e kos ketu, pero ora m'a sigui wak, anto mas hende ta mand'é pa mi, anto e hendenan ku ta mand'é pa mi ta hende lokal, kon nan hañ'é mi no sa, anto nan ta bira bisa mi, Grace, pero mi tambe tabata tin un experiencia similar of mas cu e lugar, establecimento. Bon, nos no ta bay direct riba establecimento. Pakico nos ta bay papia over dje cos aki, Antonieta? Realidad ta cu un di nos fuentenan di entrada di mas halto, mas importante na e momento aki, ta e parti di turismo. Esei ta e entrada ku nos tin ku nos por bisa t'esun. Nos poko dia ei mi a wak den un post den social media, m'a mira un lista di gastunan ku e persona ku tabata skibiendo den social media a skibi i pone di gastunan ku nos ministernan ta krea ora ku nan ta biaha. Enton nan ta bisa esaki ta tantu mil, esaki ta tantu mil. Awor ki nos no ta papia di koló, nos no ta papia di nada, nos ta papia di un kartera. Si un minister bai, sea ke gasta la òrta òf nò, e sèn di pueblo p'e bai afó, realidat ta ke el a hasi un trabou. Ke trabou e ta representá 500 turista ku bin òf shen turista èkstra ku bin Kòrsou, no? Bo ta komprondé ku si nos hendenan, nos no ta papiando di e jufrou i mi no sa ken jufrou ta, pero nos hendenan no ta prepará ku e aktitut korekto pa nan sirbi shownan e ora i si bèrdat niun minister no mester bai niun kaminda. Bo sa Grace, laga mi pone asina aki, manera bo mes a bisa bo no konosé e frou, mi tampoko no konosé e frou, pero un bèrdat si tin na Kòrsou, hopi bia Hendenan ku tin ku traha ku kliente, ku hende, no mester ta prepará so pa e trabou. E mester ta prepará tambe pa kon deal ku hende. Sí. Anto ku aki na Kòrsou, si nos tin un posishon, sí, sí, pasobra si tabata ami, e posishon ku nos ta kere ku hopi bia, ku ora nos bai ku agresividat ku si tabata mi yu, si tabata ami, si ta mi tabata na lugá, ke bia nos ke mustra ku Nos lo hasi otro, pasobra segun nos e solushon ta e aktitut negativo. Sí. Pa mustra ta ken nos ta. Nos tene bringadó, nos tene zundradó, pasobra segun nos ta ku esei nos ta gana premio Oscar. Pero esei ta ignoransia. Pero, juist, ta mas ku klaro. Anto, ta p'esei ki ora ku mi drenta den un restaurant, mi ta bisa nan, ami no ta di akuerdo ku mester paga e tip ku bo duna na un di e e waiternan aki den hinkele den pòchi pa tura nan afó. Ami tampoko no ta di Mi akuerdo. no ta di akuerdo ku e kos ei bou di ningun kondishon. Ami ku ta familiar, mi ta hasi mi bèst ku mi klientenan ei tene boso nos tin tucha tambe, bo sa ke kiko? Anto abo ku tin bia tin un hairu ku bo klientenan komo waiter trahando ku mi, bo tin ku haña for di ami su fabor kaminda nunka kasi mi tin Mi no ta un chèns ku bo pasobra ke aktitut ei nue nos a laga te pa bo pasobra nos tur tin problema ku bo komo waiter na trabou komo kolega. Anto si hopi bia ku nos nos hendenan mes pasobra nos no ke tene e bèrdat ei nos ke tene nos ke gaña nos mes nos no ke tene realidat no e mama trompeká ma da den mesa pero un ta ami te mesa ta para den camina un ta mi ta wak unda mi ta cana un ta mi a focus unda mi ta cana no e cuchó a hinca mi a corta mi claro cu e cuchó a corta bo pasobra tanten cu bo tabata corta bo ta den cushina cu dilanti di bo cushina tin un bentana cu ta tira na porta di bisiña ba mira un homo straño a drenta ta binse cu e señora en bes di bo focus con ba corta e carni ey cuchi cuchi awor bo ta corta e carni pero bo ta lur. Awor bo a corta, bo a corta bo man. No, ta e cu cuchu tabata muchu skerpi. Un tapu fu, anto asina mi por keda menciona asina tantu cos Grace cu nos no ta focus of nos no ke admiti nos fayo, nos no ke admiti tin ora cu nos no por, anto nos ta tira e culpa semper un derde of tweede persoon cu ta pa su motibu. Atrobe mi ta ripiti, Ami ta kontra di e asuntu ku mester ku e e plaka, e tep ku bo ke duna un hende, hink'el den pa tur hende, den pòt pa tur hende haña. No ta tur hende ta mesun kos, bo mesa nos ta kome hopi i nos mes huntu a eksperensiá ku ku waiternan ku masha mal manera ku ta dobla nos ta dora dobla wara òf tin bia sali bai laga kumida riba mesa paso di mal manera ku tin bia tin waiter ku tin. Si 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 i bo ke hasi un grasia manera bo a bisa ku unu poko dia i mes bo ta kòrda nos tabata un kaminda masha dushi nos a kome ora ku nos a bai kanselá ku mi a bai promé ku bo mi a duna un kos èkstra anto mi a puntra nan tambe mi a puntra nan Esaki ta bai wòrdu partí den bosnan tur? Anto e shon di ku mi, Sí, e ta wòrdu partá den mi. Di, Ah, sí, paso e jefrou aki, anto mi a mustra riba e jefrou ei, e jefrou aki tin masha bon manera, el a duna masha bon servisio, asta mihó ku bosnan. Yu, mira ke e shonnan a komé mi pará einanan, pero tabata bèrdat ku e mucha muhé tabata asina kariñoso, asina amabel, ku ora bo bai kompará, un tabata mas amabel ke otro. I Antonieta, mi ta join ku bo Di kere i bisa ku mi no ta eens tampoko ku e waiternan nan sèn mester bai riba un pòt, pasobra manera bo ta bisa ama traha den servisio hopi aña pasá, mi tambe ora mi a bin bèk Kòrsou nobo nobo den añanan nobenta mi promé trabou tabata waiter, anto mi koleganan toentertijd nan ta laga ami hul ku dies diesinku mesa, anto nan ta para wak mi, anto mi ta haña seka hulandes europeo. Mi ta haña sinkuenta florin, bintisinku florin, anto e ora ei bo ta tin ku duna. Anto bo sa kiko kon nan ta manera piraña, pasobra bo mester sa mi tin bon pechu, tin ora bo tin gana di manera hinka un den bo bus, Hink'é den pero bus, bo ta sí. hink'é den bus, bo no por hink'é den bo bus pasobra fe ora nan mira ku bo ta trahando ku e mesa, ke ora ta yegando ku plaka, man ta bai saku di e do e hende, Nan ta mane caiman na boki riu bo pete un tayo un chens di cu di horta un pisen. I ami no ta kere. Chona maoso sorry. Si ami no ta kere den pasobra ba bai un caminda pasobra e ta macamba ata un otro un cos di inferioridad cu nos tin den nos mente pasobra tene colo cla wak tin ora no mi ke pone compronde un hende di colo no cu ta colo cla manera mi ta mira wende a skibi aki. Si e no ta gusta Kòrsou, kaminda e sa ku tene koló skur en ta bai. Bo ta bai un pais kaminda bo ta hende nan di bo koló ku bo ta gusta tò. Dus nos ta kuminsá pensa pasobra esei ta un otro un ku manera e mesa, otro un kos manera e kuchú. Si pasobra mi ta koló skur nan ta trata bo asina. No, abo ta pensa bo kos pasobra ya bo mes tin problema ku bo mes ku ta pasobra mi ta koló skur. Si bo ta sinti bo inferior, pasobra ami ta sinti mi inferior, Ni ku bo tin plaka, ni ku bo ta bashí, ni ku bo ta blanku, ni ku bo ta pretu, ni ku bo ta shinishi. Ora mi yega, mi ta sinti mi unda ku mi bai, mi ta the best e momento ei. I semper bo Bo tabata por ta asina. mas bunita ku mi, bo por tin un kurpa di kitara, di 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 Jennifer Lopez, bo por tin bo kabei ril, kaminda mi tin mi peluka, pero mi yega pa ami ta e dushi muhé diva a yega. Awor si abo tin problema no, anto di bo no mester bai kaminda tene blanku pa si akaso nan distrompeka bani bo ta pa malu ba siep nan siep pasobra bo ta di kolo. Anto e kos ei tambe ta nos problema. Of tin ora mesora nos ta bisa he e un limonada of un serbes ta diesocho florin. Shon, bo sa si e nana nan kosnan ta karu no bai no reklama nun hende. Nos mester siña respeta preis di hende. Esei ta bèrdat. Fero bo sa ku bo bai un hotel e limonade of e awa ta binti florin, anto bai e sneke o bai chino, chines, kaminda bo ta haña e limo e limonade of e awa un florin. Masha fásil, Nos tra ta ta gusta na bo kas, reklamá. bai bo kas, tra bo huki ku bo balkon nèchi, pone bo grel pasobra no tin nada malu Ku si bo presupuesto no ta permití, Antonieta, pa bo hasiel gezellig na bo kas, shownan ami tampoko no ke, Promé no ku nan por. pensa, promé ku nan pensa ku ta, ai, promé ku ami pensa, ai Dios, ta pasobra mi ta skur, nan ta trata mi asina, mi ta kuminsá pensa, e señor aki a bin ku mal beis. Òf e señor aki no haña su pida ku ayer nochi, boso tin bia ku bo no haña bo kos na tempu tambe ta stress bo. No, ku Mi bo ta haña na tempu no Si ta bo no nada, haña pasobra na ku bo no haña le ku smak, pasobra Ku bo si te tambe. Si, pasobra si bo pèrdè bo tempu, bo mensa anto keda sin keda Promé kontentu, ku mi bo ta haña pensa mal ta beis. pasobra Grace ta blanku, ami ta skur, Grace ta trata mi asina, mi ta preferá pensa ku Awe el a bin ku mal beis, awe òf awe su kabes un ta bon, òf awe e pai no a kokobia ku su mai. Pero pa kuenti pa bo tibi koló pasobra ta no, ku merikano bin ta mesun kos, ken ku bin pa nos? Tur hende ta fout, menos nos mes, nos mes pasobra nos ta gusta, hendenan por rabia ku mi, pero nos ta gusta tira falta grace riba hende. Atrobe, nos no konosé muchu muhé aki, pero e realidat ta si ku tin hopi waiter ku mal manera, no tin manera o e manera, for Poko dia ku nos a bai un kaminda, nos no ta menshoná nòmber. Sí, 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 sí. Kiko ta e kos promé ku mi a bira bisa bosonan ora e señora waiter a bin? Ki mi a bisa? Ta mi idea òf e shon ta manera un tiki mal moda? Oke. E promé kos ku ora bon, mi a keda trata e señora bon, despues un otro, si nos a bisa nada, un otro waiter a bin. Ku mi a bisa, Jefrou ta bo ta bin yuda nos awor? E jefrou di sí. De lat e mesun waiter a bin ku a trata nos ku ami aña ku a trata nos straño, anto el a bin trata nos bon, anto de ki bo a bisa despues? Sí, pues bo sa kiko por a pas'é promé. Sí, ku awor ku el a bin bèk ku. Sí, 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 un kariño. Awor ku el a bin bèk ku un kariño. Sí. Ke Mandy, nos tin, awor mi pensa, pasobra despues di dje a bin un latina. Sí. Bo ta kòrda tòg kaminda nos a bai ayá Sí, bo sí, mes sí, sa? sí. Despues, despues el a bin bek ariba, e bira mi sa ke a pasa ke el a kambia, por ta nos vibrashon mi no sa, pero ku nos tin pariente ku mal manera, esei nos tin ku, esei ta un realidat ku nos no por skonde, m'a bai kuma ku nan la Curaçao, nèt la Curaçao a sera, pero ya m'a bin, m'a mira e sapatu ei, pasobra bo mester pia Cinderella nan aki ku ta size 35, bo no ta haña nan tur kaminda, des ora mi haña mi size di sapatu, Mi ta kumpr'é na tur koló paso mi no ta haña sapatu so mi pia ta chikitu, smal, mene kos ku ora mi mama traha mi nèt bani pia nan a wanta. Bo komo manera ke men di mi pia a sali Ta bo chikí. boka ta grandi, bo pia ta chikí. Awor, Gino kuenta ki awa avansa nos kuminsá papia na e lora soba dje mi tin stema anto e awa den e kos no ta hala mi atenshon. Nan mi numa yu hende nan sa di mi ami ta gewoon. Anto no mester pasa wak unda bo ta pasa ku tur bo kurpa pa bon tape. Dji am a tende bo ta bo ta be pasa den mi kos segun mi. Pasa numa pa nos wak pa nan wak ku nan nos. Un koi awa. No bin bisa mi ku mi ta bebe awa den kos aki pasobra ami ta gewoon tambe ta Antonieta. Mi kere ku e ku e kèlki asi druk ku e loko. Bo sa sa di mi mi ta gewoon. Si, wara mi bebe un tiki. Dushi, ey bo sa kiko ta dushi no, ora bo por ta bo mes, bo sa. Pasobra ora asina kilo mi garganta ta seka mi tin mi wara Gino bai te debe kue. Awor ki mi sa mi ay cho mi ta hasi propaganda pa lovers. Ah ah mi kier hasi propaganda pa lovers, mi ta pega mi bebe asina ke. Ey no, dushi nan tene, lema nos hasi wega ku kos si pero mi ta gusta den mi kos apesar ku sere ta bo ta hasi bo weganan. M'a bai kume un sapatu, m'a mira e sapatu kaba, anto m'a bai bin pasobra m'a bai wak mi ta otro kaminda, mi no haña nunka kaminda pasobra bo mester mi no ta haña sapatu nunka. M'a bini bèk, la Curacao a sera, ke men di, ya m'a pasa e sapatu i tur kos kaba, ata e sapatu, mi ta pará pafó, ata e sapatu. E mucha muhé yu di Kòrsou a para mi di kuné, Jefrou, ata e sèn aki, mi tin e sèn, e sapatu ei, ata mi ta mustra e ta sapatu den show, mi kere. E di ku mi no. Na sera. Ta tin un latina para. El a bini di mi, Jefrou, ki bo tin mester? Mi di ku Jefrou, ate seki, ma pasa e sapato kaba, tele, mi kere. E latina a kue e sapato, tuma mi sèn, bende mi. Awo, awo nos ta bai den otro un kos. Awo polis ta kue nos sera mes mes. Paso asina nan ta kita nos homonan tambe. Anto ku tur nan rason. Pasobra ku nan ta duna honen lugá e binager. A ta pidi. Pasobra kiko a stroba e jufrou antiyano yu Kòrsou ki rasa ke ta di nos mes hendenan di yuda bo ke sapatu ei? E 25, 35, 45, 75 florin ku bo paga pa e outo ta un sèn ku ta kolaborá riba su salario. Lubidá servisio, mi dushinan. Si e lugá no bende, no, e doño ta kla kaba. E doño no mester di bo. E ta piki su korotonan bai biba kalke otro parti di mundu. E ta wèlkòm paso e tin plaka. Ta abo ta esun ku ta keda sufri pasobra bo a pèrdè bo salario. Bo sèn di sapatu a kontribuí na su salarios. E sèn ke mucha muhé e mener ei lo a paga pa su kuminda ta kontribuí na jufrou ei su salarios. E restaurant ku abo mes a bisa ku no bo ta kòrda i ku bo mes di ku bo no ta bai nunka mas na e lugá ei. Bo ta kòrda Antonieta yu Kon bo polis ta laga? konosera. E lugá ei, kada un bia ku Antonieta ta drenta i den nan ta un rib eye bo ta kome. A? Bo sa kuantu un rib eye ta kosta shonnan? Pa un trahadó. Bo sa tin un un meneer tambe of ta señora Chunar e ta bisa hopi bia nos tambe ta bin, no nos, mi ta kere ta generalisa, ku tambe ta bin kome ku mal airu. E ora ei ami ta kontestá bo, Bin para i ami ta sinta. Inderdat, laga nos ta sinsero tambe, tin bia hende dji no tabata pasa manera ku entero bo kurpa di baka sa ta tapa e kos. Dji no kai sinta, bo sa? Mihó kos bo por hasi, mihó bo kai sinta abo tambe. So mene bo ta yen ei, bo ta kome tur e kumida na nan tur restaurant, sin importá ku nan ta tratá bo malu ni bon. Ey yu mane awor aki mi ta mira den e camera ku mi ta mane un tiki extra rondo tambe ke men awe no tin niun caminita bay bay mi cas. Tende, manera un e meneer ta bisa of ta señora ku tin bia inderdaad tene tambe ta bin ku mal manera bin kome na restaurant. Inderdaad, ta rason. Pero ta p'esei mes ami personal, esei mi opinion, Mi ta kere ku ora bo ta trata ku kliente, bo mester di di tal manera di coach ku asta ora bo haña hende, anke mi ta eens kuné pasobra bo hende ta bin ku mal manera anto mi tuma e sirbi bo, mi ta komprondé e punto i bon bon, pero atrobe bo mester ta di tal manera di coach ku asta ora un hende bini ku mal manera òf mal airu, abo tin ku kue su spiritu negativo Transform'é den un spiritu, pasobra tin bia hende ta bin ku mal beis. Ta meskos maña mi problema un tempu ku un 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 persona di UTS, un persona ku ta traha atendé ku kliente. Kòrda bon, soba dje tur hende ta bin ku mal beis bin paga koriente, pasobra papel no ta bon, nan manda kobra nan dòbel òf òf UTS ku ta telefòn akel entonces. E señora tabata tin mal airu, mi ta para den rei ku kasi tur hende. Ora mi a yega na mi turno, mesun un kos. Ami un kos mi di, Señora, bo sa? Mi di kuné, Dushi, bo sa? Ora bo ta traha tipo di trabounan aki na Bali, no solamente bo mester tin e diploma pa traha na Bali, pero bo mester tin e diploma pa bo atendé ku hende. Den e kaso aki bo ta haña bo ku tur tipo di hende, mayoria di nan ta bin rabiá pa bin zundra sea ku ta Agua Electra, nan ta bin zundra UTS, TDS, akel entonces tambe tabata tei. Abo mester ta asina. Top ku bo por transforma e nan kina rabia den un sonrisa tog apesar ku ta nan ta fout un ta abo bo tende pero bo tin ku mustra nan ku e problema ta nan no abo pero si bo ta sigui ku e aktitut aki dushi uniko kos ami por konseha bo di komo no ta bai tra ku bestia na diransil pasobra e ora ei bo tin no di tra ku hende pa bo tin mal beis bo ta tra ku bestia no asta bestia mes ta eksigi pa bo trata nan ku amor dus Atrobe, si bo ta traha ku kliente, ken sea ke ke ta, hende frustrá, hende lif, hende gezellig, hende jolly, ken sea ke ke ta, abo mester tin un atitut ku bo ta laga nan mira ku ta bo tin mal bes. Ami ta kita ta bo nèchi pasobra ta esaki ta trabou, mi trabou, mi ta stim'é, e problema no ta ami, e problema ta abo ku bo mal bes, ku pai kisas ayera no koko bia ku bo. Pero Antonieta, bo sa, bayendo bèk riba e turista, Mi por bisa bo algu di eksperensia propio. Mi ta laborá part-time, anto mi ke trese bon duidelijk dilanti part-time ku turismo, ku fiesta tours, anto mi ta guia. Ami ta guia di di fei tempu mi ta tin binti piku aña, mi a traha pa Taber, mi a traha pa ken, mi a traha pa ken, ke mi a traha pa hopi di e kompanianan di mas grandi toentertijd. Awor aki drentando bek den e mundo paso mi gusta y mane abo ta bisa mi tur ora, Grace esaki si ta bo cos, e coki ta pa bo pa bo bon. Awel Antonieta si tin un turista dificil pa bo atende cune ta e turista mericano colo scur, no esun colo cla. Bo sa dikon? Paso mesun kos ku bo ta bisa awor aki di nos hende lokal ku por tin un prehuisio, eseinan ta bini ku den nan kabes kaba kiko ku bo nister links na luga i rèks, abo tin un problema pasobra bo a diskriminá nan. Ke men di ku si bèrdat ta ku e turista koló skur merikano por ta mas difísil pa traha kuné ku esun koló kla. Experiencia mi ta bisa bo. Sí, ta bo ta traha di nan, ta bo sa. Experiencia tambe mi ta bisa bo cu no importa ki manera bo a caba di bisa, ki mal manera cu nan por tin, ta den bo man pa bo duna nan e dulsura di Corsou, baha nan scama plat plat. Ami a yega di mak mee un grupo, un pareha homosexual, color scur, hende homber. No Gino? No. Esaki ta turista. Ah, ah, ok. Sí. Anto bo, anto Mi ta no- mors ku Gino. Eh, bo ta mo- anto laga mi bisa bo, bo sa kiko te kos di mas tristu ora bo wak e hòmber neger stabachi grandi tur na múskulo chan chan Ya bo duru kuminsá pensa yen duru. kos kaba. Ey, bo ta kuminsá bo boka ta kore awa, anto pa bo mir'el e kana yega ku un hòmber hindú den su banda. Ya bo kuminsá Ey, mi imagi- haña manera un mal beis. No Ya bo pasobra- kuminsá sí. sinti bo kaba kon bo ta drag race. Sí. Haleluya! Praise the Lord! Pero e ta ku su Ey, ey, pareha. bo ta, Grace, bo ta si mene, tin biaha nan ta pone riba Facebook, um, na gym, un guy ta bini asina aki, douche asina aki, kuminsa prepara, André Muchuwe ta wak e, i el a los e kabes asina aki prepara, kabe guy ta kuminsa kore asina aki. Awel, Antonieta, E pareha aki si bo a wak nan durante di henter e kos, paso ami ta un hende bo sa bon bon, mi ke gusta kompronde kos, anto mi ta opservá kos. Henter e tur nan tabata ketu ketu, nan kasi no tabata papia. Bo por a bisa ku nan tabata tin mal moda. Bo sa ku na final di e tur nan a konta mi di un mal eksperiensia na Aruba? Hopi hende, laga mi bisa bo, bo no sa hasi un tiki redu. Hopi hende ora nan bin Kòrsou nan ta bisa bo ku nan tabata altamente desapuntá den Aruba. Sí, sí. Awor polis di kue mi sera sigur sigur pero ta bèrdat. Anto ami felis mi ta bisa nan sí pasobra ta nos ta nos. Bo Sí, mester klaro, sí, sí, mesora ta sí. ta nos ta nos. Pero okey, bo sa ku na final di e tur ora mi ta kanando ta bai bus nan a kana huntu ku mi, mi a bisa nan na unda nan por spula nan pia kiko kiko. Nan a resulta di ene ta masha amabel anto te ora nan a conta mi nan historia di Aruba, anto e hendenan aki mi ta kere cu nan problema no tabata ta unicamente cu nan a bin cu un prehuicio di Aruba pensando cu nan ta bay haya un trato similar na Corsou, pero tambe imagina bo por ta ami tambe a wak e guy diki color scur ey bo mensa Ma wak e wowo e piraña, anto el a mira mi ku mi ta wak e ku wowo e piraña, anto por ta e, bo sa, por ta ainda, por ta nan kabe sali for e closet. Por ta ta awor ta nan prome trip. Anto ya bo ke tira riba dje? Ya, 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 ya mi wowonan tabata manera. Mi wowonan kinipi, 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 aunke ku mi, mi, mi fabrika di chocolate ta mas dushi si, Aha, aha, mi sa, pero mi por bisa. No, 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 e ta mas dushi si, pero esaki e gai tabata, no, e gai. Si, ate Gino ta bisa, No, ate. Sanger Jesus riba Gino. Gino No ta di, purb'é tampoco. Gino di e no por bisa pasobra e no a purb'é. Si, si. Ami sa ku ta kere tin ku keur promé, ami sa Gino No, polis no, no, kuebu. no, polis ta kuebu, enton mi, ah! No, awo ban bek. E hendenan ei a terminá ta dunando mi tip. E hendenan ei a bisa mi ku mi tabata ta un hopi bon eksperensia pa nan. Nan a gusta, ke mende nan a bai felis. Mi ta bisa ku mi ta mas mihó ku kalke otro hende? No. E úniko diferensia ta ku mi ta opservá, mi ta respetá, anto mi ta trata manera mi ke wòrdu tratá. Klaro, klaro. Anto ami ta biahadó. Komo biahadó mi sa kiko mi ta verwagt. Ora ami bia, kiko mi ke, ta esun doria dos plaka ku bo a traha duru p'e, bo ta bai gasta, anto esei bo ke e lo mehor di dje. Klaro. Anto ami no por komprondé kon un hende ku ta traha den industria di turismo, no na e jufrou aki dirigí, pero na ken ku ta, shownan, si bo duna honing, Konsekuensia ta ku bo ta haña tips. Si ta bèrdat. Anto si bo tin bia e tips ta mihó ku e plaka ku e kompania ta paga bo. Ta p'esei mi ta bisa bo Grace ku ami no ta di akuerdo ku mester pone e tip den pòt. Abo ta hasi bo bèst ami no. Ami tur dia mi tin kara chanchan ku ku bosnan mes ku ta mi kolega. Bosnan mes ta bisa e ta ku ki bei se la bei awe ta ke pas'é awe. Anto ri ami ta bin tur strak, Bon dia, kiko kiko kiko, atendé tur strak tur laf, abo konosé bo ta amikal, bo ta pone hende nan por ta na bias ku mal beis, bo a kambia nan beis, bo a pone nan hari, Mi ta baila mi ta ku dis, nan den bus. anto ami awor tin ku disfrutá di e plaka di bo tep, e no ta eerlijk, mi no ta gusta e koi. Ta p'esei ami tur ora mi ta pidi punta mi chunan, Jeffrey mi ke duna bo un tep, bo tin ku partié? Ke bisa mi ke tin ku pa tin bis'e sorry mi ke duna be nan no por tum'e pasobra si nan tum'e tòg si nan ya sa nan ta kita nan for trabou bis'e sorry mi no ta duna bo tep Sí, si e pasobra bisa yega mi a yega yega si ku e dilanti, sí. sigur no anto ke bisa mi no no tin ku parti'e ta dun'e su bon tep Sí. pasobra bo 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 haña un persona ku ta trata bo bunita bo sa ey jefrouw nos tin algu kaba tambe bo ke tucha nos tin tucha pero tin e ta trata bo malu pero no ta tur Ke men di mi ke pena Sí, como paso de tin hende ku ta trata hopi bon No, tambe. sigur no. Sí, Hasta mi sí, sí, tin, sí. mi por haci mi propaganda na Tony Romas, ora mi yega Tony Romas ta di cas nos ta. Ke me, ora mi yega Tony Romas, mi no tin ku puntra nan ami ni Kees, mes nan tin ku puntra mi nan yega a Avila Munchi, rib eye, medium well, medium, um, ku double um, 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 green beans. Ke men ya nan sa, anto e trato ta bunita. E antayera no, ta antayera ami ku Ingelor djadumingu. Ami ku Ingelor ku e señora Nora di Tatimar nos a bai kome. E señora a bai kumi na un lugá hopi bunita promé biaha a bai den Pietermaai, mi no por mi ta menshoná su nòmber si no, m'a yega mi di ku juffrouw boso a tin tòsti? No. Juffrouw boso a tin awi lamunchi? Sí. Ki tipo di awi lamunchi boso a tin? Esun ku boso a tin e momento boso a ta bai primi e trae òf esun ku tin e likido kaba te ora boso a ta bash'é? Ku ta e lamunchi boso a ta bai primi esei mi ke. Ku ta esun den e bòter kanta klar mi no kere. No, ta esun den bòter oke mi no ke. Kiko otro boso a tin? Ey, bo ta mira na ku e nfadá. Pero ta, ta, Pero ta preguntanan ku bo ta pero tur bia ku awor bo bai por un ta ta kaminda. tene mi den Pietermaai? No, sí, un yu Kòrsou komo waiter a trata nos, nos tres. M'a keda sinta enanan, dado momento mi ta wak riba e lista, ami ta mira nada partikular ku ami por kome. Mi ta bisa e e e esun e señora di Tatima, wak, ami no ta bai tuma kos dis pa tuma, anto abo a bisa bo ta trit, pa bo bai trit, mi no ta e ta leuk di mi parti. E rejuffrouw di nan tin fruta, awor e e e Inche lor kuné ke men. Fruta bo ta bay come awaki tonita pero no tin nada otro cu mi ta gusta. Ok ta tin cuenti pan cu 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 e mesh di awacati den dje cu anyway un Sí, ye nomber avocado straño toast. pasobra hopi bianan ta bay con e ye nomber dokichi cu ata loke e cos un simple pan cu keshi. Sí. Shuka balu loke eso ta un tiki osea. Sí, sí, sí. Sí, pasobra esun di avocado y ta avocado toast. No, avocado toast ami no gusta pasobra ami ta come cuenti avocado toast aki. Ami ta ta ke mi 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 tosti ku mi kosnan ku ami a kustumbrá kuné. Kon tal no ta tin no ta problema, pero e manera bo ta Jefrouw mi por henta un awa ku ijs pasobra e dam di kalor a kuminsá manda. Mi por henta un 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 pasobra ya mi ke bebe limonada kos sut pasobra mas di shen aña mi ta na am dieet. Mi por henta un awa ku ijs tampoko awa ku ijs a dura menos mei ora por awa ku ijs a presentá. Dam ta bati nos, kalor, m'a kuminsá choria djariba choria djabou. Dado momento. Nan a nos a kuminsá dal djo, m'a bai ku mi fèm, mi ta sinta asina aki ku fèm. Dado un momento mi ta kere Nora mes a disidí ku ban sinta den otro stul, kaminda sol no ta yegando ainda pa bo no a e dam. Dado un momento mi ta kere nan tambe a kuminsá choria. Nos a keda tres hende muhé, nan tur choriá, tantu ariba komo abou. Nan a disidí ku Antonieta una otro nos por bai. Promé kaminda mi di ku nan. Tony Romas. Ora nos a sinta den Tony Romas no, mi di ku nan boso no ta ripará masha ora nos no ta sinti kalor, masha ora nos kurpa seka tur kaminda. Mira ki nos a pidi, ey m'a kuminsá ku m'a pidi mi rib eye, m'a ey trata nos nechi, juffrouw yu saka nos potrèt. Bo sa kon ora bo bai un kaminda no bo ta verwagt ku e waiternan ta trata bo nechi. Mayoria kaminda ta asina, semper ta unu, one in a million ku Sí. e tin problema na kas òf e tin problema ku su mes e ta trata straño. Pero atrobe no tin hopi waiter ku ta amabel. Sigur, mi ta duda mes. Shownan tin hopi Mi hende ta ku ta duda. hasi nan trabou, tin hopi hende kapasitá. Nos nos mester siña na momento ku nos ta skohe nos trahadónan, nos mester buska mas informashon di nan ku simplemente bo por pone un tayó via links òf rèks. Pasobra esei ta otro un kos, hende ta pasa tayó over di bo anto nieta kasi ku ku Sí. Kosnan ku ta reglanan di di étika ku kalke un waiter chimbo ta supose sa. Sí, sí. No bèrdat. Anto e doñonan tambe di e lugánan ta ta malu pasobra ku si bo mira potenshal den un hende anto bo bisa mi ke duna e hende aki un chèns invertí òf bo mes para entrená e hende. Ora nos bai no ke me kaminda e lugá e salú ku ta bende ku natural ei. No, Harmonia. Harmonia. Ora ku bai harmonia no. Sí. E hende ta trata bo no masha bunita mes. Ke men awa ku mi ta kòrda. Hendenan ku ta traha ku kliente. Ami ayera mi ta mal fada pasobra ta kore e remedi di menopausa. Ma sinta bisa mi tar Kòrsou di dje awo ku di mi su pochi a kaba ayera awo no tin. Ke men di ora bo mira mi manera straño manera ku un atitut. Casey mi Casey o Grace kon bo tin menopausa? Anto e mi ta tuka ora ku mi kuminsá choria no ta choria mi tambe ta choria. Awo Grace ku awo ke ba ku e awa awo si bo tin menopausa bo bo ta. No, e pruimo tampoco seco ora ora, pero E pruimo tin un secura ta dale, pero fuera di secura di pruimo, pero p'esei bo mensa ora cu bo no tin e conan cumpra caronan ei di botica un tiki vaseline mes ta yuda. No, bo sa tin caminda, mi no sa, awor mi ta cora un par di caminda cu mi sa bay. La Curaçao tambe. Ah, sí, tambe ta tin un, sí, ta tin un señora, mama di tia Isa. Bo sa na unda tambe? Ta trata nos masha bon mes tambe. E lugar. Sí, ta tin un, ta tin un señora, mi ta konta esaki djis purá, kaba bo ta sigui, pa mi no pidi e pida ei. E mama di tia Isa, di dirèk, e tabata, e ta traha na, na La Curaçao, no? Anto m'a bai pa mi bai kumpra un kos. Mi ta kòrda ki m'a bai kumpra, m'a puntra un señora, Juffie, kòrda bon pe no pe yuda mi, unda tal kos di bosan ta keda? El a, el a, bo sa, bo sa men e di ku mi, laga bo sa, den rèki tantu. Anto bo sa ku e ta asina laf ora un hende ta fásil pa bisa bo, den rèki tantu. Si bo ta bezig mes, kana kende, Juffie, den rèki bo ta ñi. Den raki tal, ke be abo bai zoek het maar uit. E ta duna un mino un impresion di, Si, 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 so e kansa mi, si. Anto e ora ei, di mes, awor bo ta bai den e reki ke el a manda bo, den raki tal, bo no ta mira ku nan ke el a bisa bo. Anto mi a topa, mi ta sa mi ku tabata mama di tia esa, m'a top'ele e ora ei na un, m'a topa e señor ei, e ora ei na, riba mi ruta, mi di, Juffrouw, no rabia señora, bo por a bisa mi unda mi por haña tal i tal kos? E señor ei tabata bezig, no ku hende, ta bezig ku Su kosnan. yena rèkòrt ta kiko e ta ta hasi. El a lever mai e lokual ku e ta bai hasi, bai ku mi, mustra mi e konan, bai wak ku tin patras, bi ei, yuda mi mes mes. Mi a yega dilanti, mi a bisa e meneer, si mi di meneer bo sa te kosnan ku ta pone boso pèrdè. Mi ta puntra un jufrou, unda tal kos ta keda, e ta bisa mi, ei tras den rèki tal, mi ta bai den rèki tal ku e ta bisa mi, mi no ta e kos, te señor aki a yuda mi. Anto kere mi, mi no ke menshoné ku aki na televishon, pero mi ta menshoné, m'a bai den mi tas, mi di ku n'e tipo di hendenan aki, ku e mama di e muchanan mi dilanti, mi di ku n'e tipo di señoranan asina aki, bosnan kuida, m'a dun'e leshén florí. Ta kos pa broma pa mi bisa, pero mi ta bisa e momentonan aki, pasobra su ta kos ku a pasa, basta aña pasá mi kasá, sí. Pero pa bo komprondé ku E kos ku bo ta bai kumpra tabata ménos ku shen florin, pero bo a duna e shen florin pasobra e ta bal mas ku e manera ku e ta trata bo di bai ku bo, yuda bo, mustra bo ku djis bisa bo, e ta atras nan, e ta abou. Ta bo ku sa tur nan ta patras, ta Ma bo sa abo nan ta ta abou. kòrda poko di bo a pidi ami ku Gino hasi bo un fabor enton nos a bai kumpra un kos na un kaminda pa bo? Polis ta kue nos sera, nos no ta yama nòmber di niun lugá. Ami ku Gino a yega bira bisa bo mesora, mi di no. Un lugá bunita ku tantu bon produkto ku kiko ku un mal servisio asina ei? Ey! Mira aki ta manera kos ku ta anto no ta un lugá di kosnan di doriá dos plaka. Ta lugá ku si bo ke un kos bo mester tin bo doshi i piku florin pa bo por paga pa e kos simpel. Masha mal servisio I mes. Grace, i Grace, manera bo a menshoná e titel tambe dje programa ta bisa abo sa ma mihor di turismo ku ami pasobra bo ta traha den nan te kosnan aki por ta wak sea ke gaya awor aki tin rason òf e hende ei no tin rason pasobra nos no tabata tei pero el a papi'é. El a Tin papi'é hende ta keré, i mi tin a hende haña no ta un keré email i di dje. anke ku un kos tin dos banda pasobra nos no tende dje mucha muhé. No. Awor un kos si mi ta bisa bo. Awor ma shona m'a duna mi telefòn ei aden, awor nan ta ku mi telefòn, mi por lesa email pa bo, pero n'ta nada. Paso por tanto bon pa mi, awor nan ta kore bin trese mi telefòn hasi trasteria, bin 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 trese mi telefòn. Elmer, ku a para mester skibi bo nòmber den dating site? Eh, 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 danki. Ay, un ta na- Un ta nada, pa bo mira ku ta palabra bèrdat. Ay, un ta nada. Ah, Marco, Marco, mi amor, e nena acostumbrá ku mi, mi kosnan ta asina aki, gewoon spontaan. Mi sa ku no ta leuk nèchi, pero bo pensa mi ta wòrdu. Si no, Elmer, mi ke meta bon, nan mester a bo bisa saka su kara pa nan wak ku nos bo pone riba dating site. Ta esei mi ta kere, ta gana esaki, e ta ke pa nan, ma ey, ma el a tende mi papia. Dikon e hòmber koló skur su chanchan ta duru pará e ke menti el a laga nos wak e chanchan ku di dje tambe ta duru pará. Mi a kontaktá e mener, pasobra mi tabata kier a tende un tiki mas aleu i e mener ta doño di un travel agency. Esei ta e punto. No ta ta wambimba un ami, por ehèmpel, ku ya ta ki mi ta nifiká. No, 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 no. Tabata nifiká hopi si, kada hende ku nan nifikashon. Sí, pero esaki ta un travel agent ku ta supos di bin ku hende Kòrsou. Ya. Dus esei ta hasiel e situashon ferfel. Sí. Bon, e ora ei m'a mand'el un email, te mi tene riba WhatsApp, pasobra bo mes sa mi ta man'é salu. Sí. Anto ami a bis'é ku lo mi tabata kier a invit'é despues pa un entrevista pa nos papia over di Kòrsou eigenlijk, asta e man e pero mi email a sali na bisando mi ta apologize na nòmber di mi isla i mi hendenan pa e insidente desagradabel ku e por a pasa den dje. Bin buska drechi ku ta ken, si e ta ta ke ta gay si of no, ke ta pretu si of no, ke tin mal moda si of no, m'a apologize. Anto e ta bisa mi, Hi Grace, thank you for reaching out to me. Curacao holds a place in my heart and I don't like to speak negatively in any regards with talking about my experience there. I like to be very transparent when I talk about my experiences and at this moment I'm trying to settle this issue I have with that particular establishment online currently as they are not happy about my post. Ke men di karakter Lugá di bisa sòri, nos ta tuma e medidanan nesesario, nos ta pidi bo nos diskulpa i otro un bia ku bo bin nos lo ta wèlkom pa sirbi bo ku tabata ta algu. Awor e lugá ta den guera ku e hòmber pasobra nan no ta kontentu ku e post. Eso, anto nan ta rabia ku nos awe. No, awe nos ta nos ta riba nan blacklist. E awor tende ki hòmber ta bisa mi, I have traveled to Curaçao many times and plan to purchase a place sometimes in the near future. Curaçao feels like home to me and I was completely baffled during that experience as I've never experienced such attitude from someone in Curaçao like that before. Ke men esaki pa tur e tempu ku amo ta bin Kòrsou esaki ta su promé bia, el gusta Kòrsou, e ke bin bèk Kòrsou i e ke asta biba Kòrsou. The individual who I spoke of doesn't damage in any way what I think about Curaçao. It is the reason why I spoke about her as a individual. E homber no a kibra karakter. El a papia di e persona. Korekto. Esei ta e bèrdat. Korekto. Again, I'm very appreciative that you have reached out and I will be in contact. Hopi great. Pasobra su problema no ta Kòrsou, su problema no ta e karakter, e problema ta e manera ku el a wòrdu tratá. Sí. Bo sa, bo konosé Jandino? Sí. Boso ta ke no konosé Jandino? Binti, no, dies aña pasá, nuebe, ocho, m'a yega graba, m'a bai Hulanda, anto m'a graba Jandino. Oké. Bo sa dikon bo konosé Judeska? Sí. Bo sa ta kon bin Judeska a nanse? No. Pa un persona ku yama Judeska, ku tabata traha na Kentucky, ku a trapa a traha a a trata Jandino malu. Sí, asina Judeska a nanse. El a imitá, e ta imitando ketu bai e Judeska ei ku a trat'é malu un bia ku el a bai kome den Kentucky. Esei tabata su historia pasobra nos ta kere sa Ken ta Judeska? Kon bini Judeska? Ta un hende ku bo mes sa, bo mester imaginá mi uña largu. Se, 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 se. Bo sa kon? Ke men di ta asina Judeska bin, ke men di, pero el a hasiel e tòg den un, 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 un forma ku awe el a bira konosí dor di Judeska, nan ta loko ku Judeska. Men e dia ku mi a kasa mi a bis'el ku mi a invitá Jandino pa bin mi kasamentu, anto mi a bis'el tambe grag mi ke p'e bini ku Judeska. Anto e di ku mi e no por bin ku Judeska pasobra ke bin ku Judeska e ta kita mi hòmber fi mi. Anto e ma opta bini numa pero no bin ku Judeska. Sí, no, e di eigenlijk e dia na bo kasamentu mi a konosé Jandino Sí, no? personal. Ke men di esei pa bo komprondé ku semper tin unu. Ke men di Mi no ta, mi ta bisa ku nos ta great hende, pasobra tin hende lif, tin hende gezellig, tin hende jolly, pero tin hende dushi, pero semper tin unu ku ta stroba kos. Ey, kuantu or tin? Un dia di Antonieta, hey, nos tin ku sera, nos tin ku sera. Antonieta, otro bia nos tin ku papia. Over di e manera ku hendenan pa e proyektonan ku ta wòrdu skohé pa gobièrnu pa entrená host, pa entrená Ke guia, kos ku mi ta tur tambe kon puntra bo? Anto kon e ta tuma lugá, anto eigenlijk mi opinion derover i mi ke aplaudí e manera ku bo ekipo ta hasiendo e pre-selection di e hendenan ku ta bai kurso di bo soño. Esei mi tin ku Echt aplaudí pasobra nan ta bosnan ta haciendo un tremendo trabou cu Pasobra bo evaluacionnan. tambe tabata beter Mi pero tambe cuminsa tabata training bezig, toch mi di ta, sí, mi, no, yu Antonieta yu polis ta cu e no cera, m'a wordo nenga, m'a wordo Sí. nenga di participa den e curso cu gobierno ta duna, cu CTTB ta duna, paso mi ta un influencer, anto paso di acuerdo cu nan mi ta traha, keme mi no tin mag di partisipá den e kurso. Esei si ta lamentabel. E ta lamentabel. Anto bo sa ki dia maña mas lamentabel? Ora m'a mira bo kriterianan pa e lès di di kurso di bo soño, kon bosnan ta mira un hende ku tin djòp no ta un hende ku tin un trabou. No, fiho no. Anto e hende ku tin un djòp ei no por wòrdu limitá di ke traha riba un mihó futuro. Na lugá di bo ta kontentu ku bo tin hendenan kualifiká ku ke ta parti di e e turismo, bo ta bezig ta kòrta pia di hende asina e djis paso mi ta influencer. Para dilanti di un kamera papia de bes en kuando no ke men ku mi ta miyonario. No. No ke men ku mi ta haña sèn di kos. Hopi kos ku mi ta hasi ta paso mi ta hasi el di mi kurason. Mi tin mesun derecho ku tur otro. Anto bo sa kiko te pret? Den gruponan anterior hendenan ku ta traha voltijd a slag, hendenan ku ya tabata tin e pen famoso ku tur hende kei tabata tin i ke men di ku awo ku a yega na ami su momento, awo diskriminashon anto lei a kai patapatan, awo no por mas. Montaña ta koe di mas. Hopi piká. Mi ta tin ora kosnan ta sosodé na Kòrsou aki hopi lamentabel. Ta bisa mi ta kere ku ya, hende mester lucha, lucha, hasi bon, laga pèrmití ta Dios ta esun ku ta. Trese bo bo bendishonnan, pasobra si bo bai pa hende, hende ta gusta tene otro abou, esei nos ta bon den dje. Anto, ansi, anto pa tur esnan ku a inskribí pa kurso di bo soño, djadumingu awor na APFO, kuantu nos a bisa? Mitar di kuater, tres or no? Pa tur esnan ku a inskribí pa kurso di bo soño, djadumingu awor na APFO. Tres or djatardi nos ta warda bo pasobra minister keda duna bosnan tur su bendicion. Ke men nos ta warda bosnan tin hapjes, tin un tiki koe bebe, ke men di bini libremente. Si, ke men di anto tante nos ta ku bo no haya yamada ainda, nos ta bai keda yama si, pero fecha awor aki tume komo un invitacion personal di djadumingo awor na APFO for di tres or nos ta warda bo pa por haña pa duna bosan tur sobra informacion i bendishon tambe di nos minister pa asina ku e kurso por kuminsá riba bon kaminda den nòmber di Señor. Bon, nos loversnan esei ta tur kos pa awe. Grace, bo último palabra pa nos loversnan di Simplemente Antonieta? E loversnan di Simplemente Antonieta, shownan, no importá den kuak trabou bo ta, hasiele ku amor, hasiele ku gratitut, Rekordando ku ta bo source of income, ta bo fuente di entrada, ta e pan di kada dia pa abo i bo famia. I no kere tur dia Kòrsou ta yenando mas tantu i mas tantu ku ekstranhero. Ami no tin nada kontra di ekstranhero pasobra mi mama ta kolombiano, mi tata ta mitar venezolano, mitar boneriano, ke mendi ku mi tin sangre ekstranhero den mi venanan, pero e realidat ta ku kompetensha ta duru eifo. E pida trabou ku bo pèrdè, bo a pèrdele, anto ta abo a Permití un otro hende bin kit'é frihol. No akusá niun hende bisa, A nan a bin kita kiko, nan a bin kita kiko. No. Abo su komportashon a duna e enstranhero e oportunidat di infiltrá su mes, yega tuma un posishon, anto bo sa kita tristu Antonieta, mañan bo ta bolbe kai komo trahadó bo e dje pasobra e enstranhero a kue e posishon ei, awe el a kuminsá bari flur, Mañan e ta doño di e restaurant ku tin ku tuma abo, anto e ta rekordá bo kon malu bo a trat'é e tempu aya. To Antonieta otro un bia nos tin ku papia di e kos ku nos tin den pressure cooker. Nos tin, ami ku Antonieta tin un kos ta stoba ei. E ta stoba. A Elmer no kere ku ta wors ni nada. Ta un otro un kos ta stoba den. Nos tin un otro un kos ta Ah, so e ta stobando. kere, pero kere ku ta ta wors, ya. Ku ta chorizo ku kos. Ku ta bloedworst. Bloedworst, epale! Bloedworst ta bin grandi ku chikitu? No, e ta bin grandi anto diki pretu. Si, pero na diki pretu na chiki o na grandi? Na grandi. Un kos ku tur hende por kome. Ami no sa kome bloedworst. Bo tin ku hase o bo ta por bo por kome kuru? Si? Bo por kome herebe? Ay no, ami no sa kome nada. Ami no sa kome kos herebe ni asá. Ami ta gusta kome kos kuru. Si, bo sa mene piskanan ku bo ta kome kuru? Haren. Pa bo sa no pensa, pa bo sa no pensa kos dòbel. Mesora bo sa a kuminsá riba ene bo sa ta pensa kos ei. Kos kuru Ami manera ku haren. konosé bo sa ku bo ta papiando di niun haren, paso abo bo ta papiando di bloedworst, pero no e no, bo ta papiando di chorizo di galiña ku ta esun blanku. Ey, bo sa ta, bo sa ta ke me, ke ke kos ku kiko, bo sa ta hopi desproporshonal, ta kon kon desproporshonal. Ay, mi tata dushi, bida ta dushi si, basta bo sa kon bibé, eh. Sí. Ey, kòrda bon dushi nan, no hard feeling, no sinti e e sapato riba bo san, simplemente sinti ku kiko por bas bai mihó. Pasobra ora bo daña algu, le bai bo daña nos, nos a kustumbrá ku otro kaba, pero ora bo daña e parti turístiko, Sí. ku mañana nan skohe pa otro kaminda, nos no tin mag di rabia, pasobra ta nos aktitut ta pone ku un hende ta bin bèk òf un hende ta keda i un tin un mihó propaganda ku ta un propaganda di boka pa boka, e ta mas barata, e bo no tin ku paga nada, pero e ta esun ku ta hasi mas influensia hasta riba esun ku bo ta paga. Anto e ta mas dushi boka pa boka, am Gino? Ay Dio, bo sa sa dje kos ei? Ata ata Bo sa, sueña Gino drenta. aki, Gino aki no, nos tin ku wak e. Pasobra e ta sinta asina aki bon mucha tur e ora, manera tende kuenta i bloedworst m'a mira asina aki. Sí, mi sa Ora wak m'a tende kuenta ki ki awor ke ta boka pa boka e ta kana mane tribon, e ta kana mane kaiban na rand di riu, ta bai felis. Gino, mester wak bo kaya. E bon dushi na ora ta ora pa bai wak notisia. Mi ke tuma fe ora di notisia. Danki Janella, Mamita. Anaida, Deonisia, Virgo, Julie, Geraldo Felicia, Rubia Alexandro, Alexander, Laraine Today, Ella Cuarto, danki na bosan tur kada be mi ta lesa un tiki pa bosan sintonia pasobra bo ta bosan ta hasi simplemente Antonia ta posibel danki y laga nos bisa te mañan ku Dios su poder. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Omni verkoopt prachtige meubels van Home and Nature. Ze hebben een unieke selectie van teakmeubels, accessoires en nog veel meer. En weet je wat het beste is? Ze halen hun items uit Indonesië en Europa, waardoor je die geweldige bohemian vibe en het eilandgevoel in huis kunt halen. Klinkt dat niet fantastisch? Kijk eens naar deze geweldige stukken. Teakhouten meubels en accessoires dus. Alles straalt kwaliteit en stijl uit. Het is dé perfecte manier om een uniek karakter aan je huis toe te voegen. Check snel de hele collectie bij Omni en laat me weten wat jouw favoriete stuk is. Oh, en Home and Nature is exclusief bij Omni Zeelandia en Omni Santa Maria. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, hasta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ei. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie. An, i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas cu claro, desde awe ta cu Great Jobs Uitzendbureau nos compania ta traha. Uhmm, sin cora bate aki, pif! Ama bai, paf! Corda yama Great Jobs awe mes, puf! Ey, by the way, abo cu ta buscando trabou, pasa y inscribi na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informashon ku bo ke kompartí ku nos, tuma kontakto libremente na kualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na sero seis unu tres seis kuater dos nuebe kuater sinku. Inskribí of aboná riba Extra Digital. Klik i sigui nos. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su.